tanggal 22 mara pesu. Wih, demen ngaturang ayat ini. Tiga. Tiga ada nih, nah. Tiga, meneng deh. Di Gelgel. Men suud ninggal ki bebesu. Apa ci ninggal cara tawang gambar ané sing tawang gambar, masih patut lu sing nawang. Sing betul sing nawang né nak bebersih karpet nak luung dini né semeton pasak nak buakan-akan apalagi pasak ukut nak ébat-ébat. Ini nak buakan bebersih panggung jeng-jeng pesu akan kaos kaki selem. Kan kaos kaki. Bener apa tuh? Ci ngaé-ngaé, ngaé sing nak sulit kulit batis nih. Yén ci manyelekang timpal mrenen mamantet jai. Sing. Kadén cang kaos kaki, di kaos kaki bisi kuku deh. Nah, ngomong cai mumpung hidup. Baik cai bangun ngelah kulit putih. Wih, nyén sing nawang jang nak kulit putih. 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 Ngajang selem. Saya takon ke cai. Nggih. Saya saktiané putih kéné selem. Saktiané putih, putih itu suci, putih itu bersih, saktiané putih. Ané putih sakti. Sakti. Sing kungkun cang. Nggih. Saktiané selem-selem kéné. Adi bani cing orang selem sakti. Saya lagi bukti. Apa bukti? Yén siap selem nyidang majonan taluh putih. Yén siap putih, nyidang majonan taluh selem. Apa ya? Bro. Ada beragina mara pesu ngitong taluh siap. Pas mara pesu kulit cangé amaté binya pada pica nasi kotak dah maunya. Men kulit cangé metekang. Hai kau kebo marcuit, di mana rencanamu? Hai kau kebo marcuit, aku bukan kebo, aku adalah Damar Wulan. Aduh, nu, Damar Wulan kakah cara dongkang. Makejang, makejang pecalang. Cang cita-cita cangé dadi kéné masih tercapai. Oh, cita-citanya jadi pecalang. Oh, yén pecalang tuh dia istimewa jadi. Tawang pecalang itu. Pecalang. Nyén ngaé pecalang. Nyén ngaé. Adat. Adat. Yén dadi pecalang, baju sing beli. Udeng sing beli. Hah? Saput sing beli. Ada sing beli? Adat liang. Oh, itu luung pecalang. Tawang ci adat. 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 A. Agamané lan melangi. T. Restuné lan jalanan. A. AWG melang. T. Cincapang ajak makejang. Dawagina AWG pang senguk semeton pasek. Ya dadi pecalang dong, Aji. Engkén, engkén. Anak, anak bo maan tes tadi. Oh. Sing lulus. Oh, yén pecalang sik ciri mesti tes. Tes. Oh, sing lulus. Sing cang. Tes itu kan, Aji. Tes apa sih malu? Tes kesehatan. Oh, mesti gitu. Oh, itu tes kesehatan. Itu di LPD lah. LPD. Sing tes, tes. UGD. Oh, mesti mau tes gitu. Mesti mau tes. Oh, begitu. Ya, sing, nah, sing lulus ya. Teknik-teknik tuh gitu. Ada teknik. Apa tuh? Oh, yang begini. Oh, tuh lepri. Ya, lepri. Tuh. Jadi mana katrok nih. Oke. Ini pring-pringan ada nih. Adi, tuh lepri ada nih bungut cim pring-pringan. Lepri. Lepri. Engkén ngene. Engkén. Oh. Engkén. Pring, pring. Pring, pring. Aduh, lepri, lepri, lepri. Nah, kita ucap sing ini tablet sepur ya, kita. Oh, yén pecalang harus mesti gitu. Modelnya gini, gini. Ya. Oke, begitu, dari. Ah. Betara makejang lunga. Oh, Betara paksa turun kabeh. Makejang. Ah. Iki sesuunan saking napi? Balé Agung. Mundur. Mundur, mundur. Betara mundur, Betara. Ah! Udah Betara mundur. Ané mundur, mundur. Mau Betara mlinggih, koyong itu kan mundur milu. Oh gitu. Yang teknik, teknik. Oh. Yang gitu, yang gitu. Nyebrang uli kelod ngajana. Oh. Nyebrang. Din, din. Oh. Engkén artinya? Pelan-pelan ada nyebrang. Oh. Misalnya ada nak nyebrang, nak bajang nyebrang. Udah nomor HP ini ya. Ah! Oh, itu nak bajang. Oh, iya nak bajang. Engkén, engkén, engkén. Oh, itu nak dadong-dadong itu nyebrang. Oke, itu berarti ci dua berarti. Sing ya dua. Men? Sedang lah. Sedang ya. Pandesan banyak. Ya. Oh. Yén kéto engkén? Talang cing mana apa? Mut. Oh, waktu mau makenep malam melintang dadi pragina, dadi pecalang mau gagal dadi pragina akhirnya ngaturang ayah, apalagi semeton pasek nak bersatu apa nawang. Berarti ci duweg. Sing ké duweg. Berarti yén mula ci duweg jani di depan diajeng ida dané sareng sami di depan semeton pasek, buktikan kaduwegan ciné, cang ada petakon cang. Betul. Uji. Nah. Hah? Apa omongan ci kesajam amat cang? Nah. Apa bahasa bapak bahasa Ada. Pelih dongkang. Nah, apa baté papat? Jangan, jangan, jangan. Dongkang. Pelih emplegan. Apa baté papat? Bahasane gedé pelih cong-cong. Emplegan. Pelih papan dongkang. Nah, bapa dongkang. Apa baté papat? Jangan, jangan. Papan dongkang. Pelih ngu. Ama ya. Alon-alon. Tuhan medal. Sing Tuhan. Tuhan, apapun itu Tuhan. Di Islam ini Tuhan. Ya. Kadang Tuhan itu nih. Apa be ketakon hidup daru bumi? Oh, apa batasé papat, basana gedé, pejalele ancok-ancok. Mémé dongkang. Pelih godogan. Ancok-ancok. Penuh, aduh. Apa batasé papat, kalau ancok-ancok? Godogan. Pelih panak dongkang. Batasé papat, basana gedé, pejalele ancok-ancok. Pelih kompiang dongkang. Berkembang biak dongkang. Orang si benut lah. Benut lah. Apa batasé papat, kalau ancok-ancok? Katak dongkang, godogan, nemplegan, nenggung, papan dongkang, mémén dongkang, kompiang dongkang, dan saudara-saudara dongkang. Makejang atur nyawa, pelih. Inggih. Almarhum dongkang. Ada almarhum dongkang. Ada kompiang dongkang. Ya, ada kompiang dongkang, ada dalam puri dongkang. Wah. Cang matakon ké, Cai. Diolas pertanyaan ané berkelas, Bang. Jangan nak konyang duweg-duweg pang luung matakon ci lengah-lengah almarhum dongkang. Makejang duweg-duweg. Duweg. Iya, baduweg-duweg, yang cang orang nang ayah, Bang. Iya lah, kunci cang. Nah, nah, petakonin cang. Mai, mai. Mai. Orang ayah. Aturang ayah. Subasa, syukur ya. Apa sepeda motor? Apa? Negakin sepeda motor. Di tengah jembatan ini ada bunyan dingin kayak kenang cim liwat. Samba, Min. Tinggalan peteng aturang ayah. Kon Klungkung, Min. Terlambat jadi. Macam ci? Toblok bingin. Nemu lenga bingin toblok sebangko. Yang bangko bingin mara mentik nih lah. Diolas nih seken cang bang pertanyaan ci lengah-lengah. Nih seken nih. Seken. Cai mai. Mai. Ngapa sepeda motor? Apa? Lampu di jalan mati. Hah? Bu, Bu? Lampu Honda mati. Mati. Pang payu ngebut main. Lilin anggon. Mati. Senter anggon. Sing idang ngebut. Ngejer ci? Lemah nih kang luas. Ané seken nih bang pertanyaan. Ané seken. Ané seken. Ada istri-istri ini ané mau duwe HP. Wih. Istri-istri ané madué HP, anom-anom madué HP. Sing bani ngejang HP. Ané cewek-cewek. Sing bani ngejang HP tangkal. Hah? Lanang-lanang demen ngejang HP kandong lanangé kéngkén to. Ah, pangaluhan ngaba bang praktis. Bang praktis, aluh ngaba. Yén cang sing gitu. Nggih. Istri-istri anom-anom ané madué HP sing bani ngejang HP tangkal tahu sih. Nggih. Tidak pernah ada sinyal. Ada gitu? Ada gunung, Gunung Batur dan Gunung Agung. Lanang-lanang? Lanang-lanang demen ngejang HP kandong lanangé. Nggih. Sinyalnya bagus, pemancar dekat. Pemancar dekat. Ya, kayak gini. Bung lemang-lemang, bung ini. Aduh. Nah, iki cempruk nih bulas, Bang. Awit. Ngoyong di dina. Nah, nah, nah. Mus yang kaosnya bilang. Nah, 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 nah. Kaos. Ngoyong, ngoyong. Cara bercanda. Sing, cara ini dia bercanda ke masalah. Sing, sing. Sing tuh nih memati cara ada orang kaya. Sing, saya cek terus pada cang. Ci emosi udah sing ngelus baju. Yang ngelus baju. Oh. Ongkop. Aduh. Gila, keren. Nganter lu. Ya, ngabuk. Pedro besok iki, iki. Lu nggak benar. Brek. Uling tuni nabuh sing nawang kenyel iki. Go nyak gambelangan tuding ci misi ngorang kenyel. Awak pragina, dene nak menghormati pragina, kasar pragina pesu magambelan ngikel ibune bedeh. Oh, ini penabuh. Penabuh magambelan. Ngormatin pragina. Hormati cai, kerja sama yang baik. Ada penabuh ci pragina ngikel. Ada penabuh pragina ngikel. Pragina ngikel. Anda penabuh sesuaikan dengan postur kondisi fisik orang tua. Ngeledek mertua jang ngerjakan. Sing berarti anak ngandakang pragina tua paingan bangke. Ada timpal cang wéh aja lemu beler deh, konya timpal-timpal cang dua-dua ke magambelan aja lemu ngawak. Dija cing aya. Dini radio. Agung, asa geger. Biar tawang kita ada penabuh, ci awak pragina, saya berikan contoh yang baik, ngigel. Ngigel, ah? Ngigel. Memaksa san, ci. Karena manusia saya pun juga manusia kok. Sama-sama manusia. Tapi beda pemikiran, latar belakang berbeda, kemampuan juga berbeda. Jangan dipaksakan kehendak orang lain. Tulang mangap kumpulin nih. Sing masalah kéto, bu tawang cang tulang mangap nak bersatu, konyang nak bersatu, tuh nak kita kerja sama. Ada penabuh, ci minimal ninggal bedik kan kamu li pidan coba kita tuh. Biar apa dik? Biar liu. Nggih. Mungkin main tabuh, eh. Maaf, penabuh, Anda tamatan ASDI, Kokar, SMKI, jangan tersinggung. Anda generasi penerus yang tiang uli pidan dadi pragina. Mungkin aing tabuhé makeber tabuhé. Pétruk sing ten ngigel. Soléh jelemané. Oh, artinya ci uli pidan ada penabuh, ci sing ngigel. Sing ten ngigel. Ija ada unduk pragina pesu sing ngigel. Pragina apa? Pragina apa? Apa? Drama gong. Nyén sing nawang. Dong orang dini nyen apa di Pegaté apa? Geger. Geger. Hah? Bekecang. Do bin, apa bin? Ini ngaturang calonarang kan. Hah? Semeton geger ini. Ubud deh. Hah? Cang biasa keliling. Klungkung meh mencet. Jelajah kan Pétruk kalingan ubud. Kecil segini jenik ini tuh. Oh, ci adi bisa apal ngelah semeton di Ubud apa di Klungkung, adi bisa apal daerah Ubud, daerah ini punya tahu. Semeton pidan ngalih drama. Oh, karena ngalih drama. Ngalih drama. Oh, yang ngalih drama tuh yang model sistem. Hah? Saya tidak minggu. Maksudnya? 4 bulan, 3 bulan. Baru main drama. Baru main drama. Yang sing gitu? Sing main. Adi bisa gitu tuh. Aduh, drama paling laris. Sing ada ngidang nyaingin. Full jadwalnya maksudnya. Full. Sama tekon gengsi. Iya. Kalendernya bulan udah misi tanggal. Oh, nak biasa, umum 30, 31. Umum, umum. Robah. Robah mungkin. Umumnya robah 35, 40, jangan. Adi gitu? Cang ping satur, ping 40 ngidang itu. Abulan. Abulan. Kuangan tanggal kan? Kuangan tanggal. Menghibur masyarakat Kemumai. Sing ten medem jumah. Ora lancangé nyén kadang nyangkut. Oh, karena dramane lais. Baik. Berarti sing oyong-oyong juga. Sing adung ngidang alang. Jak pidan, pokoknya drama kok sing adung alang paling lais. Arjo ora, cakak beh marene kan cengblong, maro-maro to. Becang pemalunan. Beh. Banyak, banyak. Oh, drama gong paling lais. Laris. Pidan. Pidan. Menjadi. Sing ada ngupah. Wih, masyarakat kencang. Sing nyepuh cai bas mal, dari pragina drama, bas maju. Nyén, orang ti maya mal-mal drama. Oh, kaji ini. Ini orang mal. Mula kenyataan, makanya sing ada upah drama gong. Aduh, bukan karena mahal. Menengke. Sing upah drama nih. Nak kengken. Anak kengken. Ah. Nih, pemedek. Ané ada peteng jani, Hah? Itu dani nyengket dek manina senengina pemain dramané. Hah? Makajang suba berangkat. Pemain dramané? Hah? Cang matakon seken tuh, cang uli cenik ada. Cang berbicara apa adanya. Iya, uli cenik cara demen main drama. Biar cai uli cenik. Cai boy idola. Hah? Cang pemain ini, cang berbicara apa adanya. Iya, dana, ané uli ubung mokoh. Raja kira ubung. Betul, betul. DPR. DPR. Dalem puri. Dia mati. Ini ada di DPR wakil rakyat. Iya, udah, dia mati tuh. Mati. Ada sitan tuh. Sugih mati ya. I Gangsar aja, I Gingsir jak dua. Gingsir malu nang Gangsar tuh nyusul. Oh, nyusul. MPR. MPR apa? Merajapati. Udah gitu. Mati. Ada dua tuh. Ngomong ke mati tuh. Pasangannya dua apa mati? Mati. Seniman Gianyar favorit kan? Nyet. Boko, Mejambul, I Dadap. Dadap. MPR sing. DPR. DPR sing. Ada? Nu kambang di Gua Lawah. Kambang engken. Sing maketatan deh. Nah, engken. Mati. I Dadap mati. Mati. Nyaman juli Bangli. Nyet. Dolar. I Dolar. Penegake R3. R3. Pemlinggih di rong telu. Oh, berarti pemain drama makejang mati. Mengrudukan saling peliwan ke dalem puri. Apa kadén alih kemu? Cang matakon seken ada kemu, Bos. Iya, cang kok ngomong. Iya. Cang sebagai penggemar berhak cang matakon, sautin seken. Iya, cang kan. Iya, udah ne. Mati. Gangsar ada I Gingsir. Mati, mati. I Dadap. Di. I Dolar. Mati. Kondang mati. Kejang. Benci bidan mati. Cang muring seken, apalagi di semeton pasak penonton, pokoknya ci sing ningeh berita terkini di dalem puri jani nak ngaé drama gong. Nak konyang di dalem puri mengenal pasangan tetap. Dadap pasangané I Kiul muditu, I Gangsar pasangané I Gingsir muditu, I Dolar pasangané I Petruk. I Dolar bengong dalem puri karena sing ada ajak ngigel. Pang payu I Dolar ngigel, jani berangkat. Mumpung pok uling ini berangkat. Ijo. Dalem puri bungut cini di ijo. Dalem puri. Nak cian tiang. Jangan kawan cang itu. Betara kan nu ngadeg kok. Ini Raja Agung, Pasang. Kasepan, nu katuran wali. Jo. Bengkoang Ida Betara masingep bang alu cang ayah. Pang misi pena pensing ya cang alu pang margeng cang ayah. Oh, bengkoang masingep? Nyak cang berangkat. So, masingep maksudnya berangkat? Wedangan. Semeton nyama beraya. Dadi aku masak gel-gel, katepan, puput. Pantah mangkin manten polih. Kecunuk metem, metem terakhir kita. Bro, paman ngeling nak mata pusing ya tuh yang bungut pusing ya. Sing adu ganjel ini. Menawi wénten yang ngatur titiang, laksanan titiang iwang kedang ampurayang. Duaning wénten piorah nyaman titiang, I Dolar nyantos, mangda titiang tigris mrika. Sing puan Ida Betara masineb, luncang berangkat kemu. Oh, nyak, Pak. Ngudiang sing, pang luung pejalan cangé barengin kemu. Ci lemo beleng, ngudiang cang aja ci mati, ci mati majaan, ci mati mati, gen. Ketimpal ci ne konyang itu yen cang kemu nyen tawang cang. Oh, gitu. Men. Yen ci kemu sing nawang. Sing jelas sing. Yen cang. Ketimpal ci ne konyang. Timpal cang itu. Apalagi Dolar. Apalagi Dolar. Melah ngomong nah. Cek, gas kita ci ngomong ke nak tua. Mara nak tua matiang. Karya mau tamu tiang sing nyak miyakan. Tiang biar memberikan pengertian generasi penerus, generasi orang tua. Cai generasi muda, generasi penerus bagi orang tua. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Ceplak, ceplot, cai. Nama harak, cai. Yen atua matiang, yen ci medalan nganginang ngawang tunggang tungging, pang sing ngeri kaden. Oh, mati cai, kita betul. Ngelang lah. Cang. Tiang kétoan cai. Singsan-singsan jelema né. Cang matakon kén cai. Cai truna gedé bayun cinik. Ngidang anak tua. Ampura. Ngidang anak tua. Héh? Yén cang jelema tua ngaé cai molah cang ngidang. Adi liu? Yén gedé bayuné. Cang kan nak matakon seken, cang generasi berhak cang matakon, cang ci kéngkén unduk. Benar, generasi boleh berhak bertanya, tapi sebelum bertanya berpikirlah dengan otak. Jengak, apa? Né uling cang. Eh, oh iya. Tapi cang sing nyak. Jadi kéné, karya mau utama dini, mancing bena, oh, ulian kéné, sengala. Itu dadi anuné, dadi agung pacak gel-gel. Banyak terus. Jeng ya kan, karya mau utama, nyén melihat beli Bangli. Jelék bumi di dini pasti. Kang dawang. Nah, cai. Jel tukang sound system, main. Pesuang ibu né, wah, biasanya. Tadi tuh peninci nemu lengeh. Ya, iya, mana iya, ibu. Ada nak teka, ada nak teka. Nyamping, nyamping. Nyén, nyén, nyén. Cang. Win, win, teka. Calon Betara Hyang Guru punya teka. Ini ama ya. Kan lu bulané nggak begitu. Cai adi jak pragat. Cai sing ingat tutur né. Inggih, inggih. Sing ingat orta. Nah, inggih. Apa sing ingat orta, nak? Cang, cang dek-dek ada, Bang. Inggih. Ini. Anak dua lawan. Inggih. Cang lawan. Yé, cai ada ramana jak anakan, ya kan? Gimana, kira-kira kan ngemus kakaknya tuh. Cai sang tahu ke nanang, cilik. Yén cang, rak, cang, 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 pokoknya. Ngaji yén cai, panak sini lawan cai. Bawa tuh. Dek itu anak, dek panak lawan, dek panak pelihara. Anda orang tua, binalah Anda punya anak untuk generasi penerus lawan. Yén cang kéto doang. Cang kenyak kena nanang dini. Cina kéngkén né. Hah? Sing nawang gumi ciné. Gumi tawang, Cang. Guminé dini tawang ci di Kediri. Gumi gubrug. Ijo. Di Kediri Raja. Nah, ini dia muluk-muluk nih. Ayo, muluk. Lah ngomong sih, nah. Tapi bilang ngomong enak. Itu rajin, itu rajin. Di satuné Kediri. Kediri, Kediri. Cuma cicing, Pak. Pengen itu. Lah, kayak kenapa Kediri? Di Jaba, Pura, Dadi Agung, Pasek Geger, Pekatepan. Ngletek Kediri. Yang di Tabanan itu mara Kediri. Nih, awak cai lo. Adi preginané si Malu kétal, preginané si Malu kayak apa petah kalau si Malu. Preginané si Malu, kan? Preginané si Malu. Hah? Bang ngelesek mulih yang balik. Ci lemesin awang satu né Kediri Raja, raga. Cang, pada teka, cang aduh muncul. Angkala sing nawang apa? Kéné, Dro, jani cang urin ci. Inggih. Raga jak telu orang ayah di Kediri Raja nak gumi kerubuk ci. Gumi kerubuk. Dekat dengkit belengah. Di Kediri kerubuk. Harus ci jak. Ya, aduh, gumi kerubuk. Nyén gelem. Kamu apa? Ijo. Oh, LPD, banyak berubah. Buk atau cina melengah. Sing kéto jadi kéngkén carané raga majaga-jaga. Nah, ini gini, nah. Apalagi ci. Cai, cai, gedénan bayun cini, ajak belum? Hah? Ci majaga. Hah? Jelungan cini, Mang? Dum gaéné majaga. Dum? Ya, benar, benar. Dum. Cai ajak dua majaga. Majaga. Cang pules malu. Bo, bawan istirahat benar. Cang pules, cai majaga, dong. Patut, dong. Ini amplop ya, Mak. Ini majaga ya? Ah, jeluang kéné, dong pasang anu pasti selairan, kecemburuan sosial. Nah, coba. Nih, majaga nih, majaga. Kalau masih sehat, mari kita milikilah desa ini oleh kita, untuk kita, dari kita. Nah, kita majaga nih, pules gitu. Aduh, sentuhan pantatang ibu nih. Kan majaga. Cici, ci dong. Rak. Dong, cici. Ini gini, gini. Nggih. Di ini nanaknya di ini. Ini panaknya di itu. Cang tengah-tengah itu. Asal ada musuh ditu, ci ngelawang. Yén ada musuh uli ditu, belog ngelawang. Yén uli kaja, cang mai lah cang barang. Nah. Dong lawan-lawan, cai awak celikan, kepantek, nah. Oh, tim jago ngledek negak. Makejang majago majujuk. Jago jadi. Jago. Oh. Gak. Oh, cang gak. Cang patroli. Aduh, aduh. Dia mabuk. Eh, cang orang sibuk, cang. Mabuk, gitu. Apa? Mabuk. Ah, sibuk mana tuh? Nah, sibuk mabuk. Mana? Ada sih. Di ledang aja. Awak tua pas memberikan contoh. Ini kakak mah anaknya datang. Panas jadi kalau ini cak amat. Dia kalau orang ngomong, ngolong gitu anaknya. Jadi menjaga. Eh, yén majago peta deh gedé-gedé itu. Yén majago peta kan musuhnya sing bani main. Nah. Yén napa musuh main apa kepantek? Eh, sangkal menep pang tawang uli dija teka musuh, pesuang ibuné. Cang ajak lu dini. Pecalang dulang mangap puput sangkep kejang. Jani ada musuh teka main. Heeh. Nih, dulang mangap puput diadokan. Oke. Kalah ke cang bae ke bangun. Eh, sing mungkin kalah, sing lengan nak kuat persatuan sing mungkin kalah. Oh iya. Su nih. Jangan pada lek, banyak musuh. Gamelan, gamelan musuh ke kan pesu. Amat sing gamelan sing nak. Sing musuh. Apa orang bangkung? Jangan itu. Dia balikin pimpinan pecalang ah. Itu. Ah, itu dah dua kan tadi ni ngoyong. Tiga, mungkin. Bolok lagi celuluk. Cang sing mani bok. Biasa cang maman gini-gini. Biasa, biasa celuluk. Eh, nggih. Ini marus celuluk soléh. Soléh nggih. Iya mau baju, mau baju nih. Hah? Nyonyone sisi. Nak penganggung. Hei, ini peteng-peteng ini cincin ini jelek anu ikan-ikan ini metang-metang ini. Hei. Kolok apa? Oh, gitu. Hei. Nah, nah, nah. Ini. Nah, deh. Oh, jelek-jelek. Ki lu mau bener, woi. Ada sing kena, sing kau ada batis sing getol. Yang nasi kan ngomong tapel. Yang batis sih kan langsung kena. Eh, cang aja. Mana kecak kita ya? Ki nyakitin perut. Ini cilem. Takonin, takonin. Dia bantu ngerti jaga. Ini, ini, ini. Nyén adané, nyén adané. Oh, iya, iya, mewaki. Hah? Iya, iya, mewaki. Baca sing ngerti apa gini. Kaya ngange wake. Nyén adané. Oh, iya, iya, mewaki. Oh. Oh, sisan dia. Bang. Ah, nyawati gitu. Ngudiang mai. Dongang kéné nak ngudiang pakai mai sing. Bang. Sing tentang polos-polosan ngetok aja kan ngomong apa? Eh, bungut sungsung andi merajan. Apa itu di merajan? Leket naik ke kalangan nih. Eh, nak ngudiang mai. Oh, ngugang gumi Kediri Raja. Ya gumi awaké ugang udah kepisah kok ugang gumi. Oh, pedih, pedih. Pedih. Ini uletan masalah, Bang. Ci beli, ci, Bro. Ujang ngetok, ngetok bas keras. Oh, beli. Ampura. Halo. Jadi, ci takut. Mainan, yang penting. Nah, pokoknya patuh jenenge. Nah. Nih, ling ija sebenar. Saut, nama saut. Ah, ini mata dari sapi. Oh, ayo, ayo, ayo. Long, ayo, long. Ini mau bangsat, woi. Cek mata lagi jelas, kok. Terus ngerti, itu musuh, kok. Mata konek sih, Mas Saut. Daripada ngetok, kena. Apa aturan jelas, kok? Oh, ngerti, toh. Dodok kayak tuang, gini nah. Lo, ragone kan mau berita nih. Dia, anu, dia, Ati. Ini nah, ragone pang sing, ragone nak musicil. Ragone dadi rayak, dia patuh mati. Nah, parekan pang sing patuh. Rago dulu, beten dia kan, tidur, membesikan. Nah, tuh. Dongan kene oleh, alih. Nyen, dia Ati. Alih. Lah, malu nate gila, boleh main, ah. Gila, mana? Beli bangli, nih. Ah. Wanen candi rame nih, wanen. Dia dulu sih mending alih gae, yo. Nya, mulai apa sih? Ah, gitu, raga nak panjenengan, cang jak lu parekan, nyi masih ditu dadi antek-antek, jak bose pang sing luwung. Urin tak, Bos? Kenapa? Kenapa lu? Ngasih jauh yang hidup dari sakti. Nah, gitu, nah, aku. Nah, nah. Masa jaga? Penghadapan. Oh, ini kan. Kita ngadep. Ai, Ratu Wayan Koster cok aja. Aduh. Ya, ada mantra gubernur, wakil gubernur. Nah, kengken mesti gitu, mantra pang seken. Ngajak kan Cibedek. Ini lagi mantap ya. Ini lagi mantap, kecil lagi mantap ini ya. Hah? Kengken. Jadi dia, dia tak dulu, Bang Kengken. Nggih. Ayo lawan mi. Ayo, Kengken. Nyak, mesti. Ayo. Ya, Ronaldo. Udah di Borneo. Rebut, ayo, kan. Ayo, lawan. Kengken. Ini yang boleh. Ajak dia makelo, hah? Makelo sama payas, kejap besul. Aduh, Kengken. Honornya patuh. Ini, hah? Oke, oke. Nggih. Lepok. Nih. Gua kayak dua belah, lah, ini. Nyerah. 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 Dua, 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 tai dah. Aduh. Kan ini jero bajang, ah. Aduh, Léak, takut ke jero bajang nih. Sing jaban takut jero bajang, muni gedari nyén sing lengah bener gini. Tuh takutnya doang. Kami mapan aduh. Pati yén kéné unduké apa ciri gumi gawat. Gawat ini mapan putusan. Dia walu nado. Musuh apa bani mai? Bani apa bisa keleboke? Lah, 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 lah. Jadi yo patutné tangkil jani, awak karo nawang. Ih, nyén bedulang manggap pada diri raja. Nah, itu tunasin. Itu tunasin jani. Pinaka tabeng wijan nyén ben raga parekan. Atur, atur. Tur, mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih, titiang parekan duwé sareng tetiga sampun siaga niki durus, durus medal Ratu.